¿Qué tal amigos biker? Bienvenidos a un nuevo video en el cual en esta ocasión les traigo el sonido del escape y del motor de la MRT RAT 200 centímetros cúbicos. Para aquellos que la conocemos y los que aún no la conocen, no saben de ella, en este video te mostraré parte de sus componentes y obviamente el sonido del motor y del escape. Espero que te guste el video. Para aquellos amantes de los escapes robustos, de los motores robustos, esta es la elección perfecta. Y si aún no te has suscrito al canal, te invito a que te suscribas a Motoleón 502, dale like y no olvides de activar la campanita para que YouTube te notifique cada vez que suba un nuevo video. No olvides suscribirte y comenta en la cajita de comentarios qué te pareció el video. Bueno amigos biker, espero que les guste esta motocicleta, la RAT 200 de la marca MRT. Disfrútenla y hasta la próxima amigos bikers.